Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God is good all the time. Tuzing amah thangṭhat ding in caanṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzing hi Khrihfabu nih kan i timhtuahmi, kan saduhthahmi, kan program New Life Ministry Sunday hman ding in caanṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭha chin ko seh. Hmunkip kakip in mipum in siseh, online in siseh, hi bantukin amah thangṭhat ding in Bawipa hmai ah a chuakmi nulepa u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlai hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzing hi Bawipa ṭha tuk hringhran. Bawipa nih kan fale phunkip kakip in a kan thlahpiak hna. Mizoram le in siseh, cun state dangdang in Bawipa nih a vun kan thlahpiak hna i duet zong kan ngai lai, solo zong kan ngai lai. Nizan ah khan Music IT Media Ministry lei nih sunglawi taktak in gospel concert an kan tuahpiak i nizan a rami vialte cu nan i lunghmui taktak lai tiah kan ruah. Music IT Media Ministry nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zong ban bantuk nan zia kha ṭhin hlah ṭhin lo tein pehzulh peng hram u tiah kan i sawm hna. Bawipa nih a hman cuahmahmi awzai lei in Bawipa nih a dirpimi kan fale zong nan rak chuahpi hna i kan i lawm tuk hringhran ti zong kha hun chim nolh ṭhan kan duh. Cun atu hi kan fale kha hlasak lio ah an dir ko lai na tein ka hun dirter ṭhan tuah hna lai. Vui hnih vui thum zo kha a ṭha chinchin ko i cucaah cun kan tlangval pawl pahnih duet a kan sakpiaktu ding kan tlangval pahnih kha kan dirpiak ta u la. Mah hi cu kan fapa tok ni nih cu nan hmu lengmang ko i Indiana khuasa mi si. Cun kan Simon Hmung hi Chicago lei in rami si. Bawipa nih kum no tein vawlei thilri le nuamnak a tlau lo tein Pathian biatak chungah a pilter hna i kan i lunghmui tuk. We are proud of you. Kan i lawm tuk. Cun lamhla kha cu kaa chiah rih lai i lamnai kha ki dirter rih hna lai i kan fale kha Reverend Dr. Chan Thong Lian i a princess pakhat a chuak i zaangfahnak te hung dir ta law ka fa nga kha bor te si. An innchungkhar ah princess an ngeihmi si. Cun Reverend Dr. Ceu Lian Thang i a princess zong ra fawn, kan i lawm tuk ve. Ka fa hung dir ṭhan ta rih, kan i hmuh pa kun tein vei nan rat lio te ah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Cun kan fanu Mal Sawm Thang i zong kan dir piak rih la. Nangmah zong kha vuikhat nang na si ṭheo le te kan ruah i kan dir piak ta ko law in zo ta ko usih. Kha kan i lawm. Na thu kho cang. Cun a hnu bik ah kan fanu Lal Du Saki solo kan sak piak tu ding. Kha solo hi fung hnih in kan sak piak khula request ka tuah cia. Fung khat long cu kan i za lo. Hi bantukin awzai lei in kumno tein Bawipa nih a hmanmi hna gospel singers pawl kan ngeihmi hi Pathian thluachuah a si. Kan i lawm tuk hringhran ti zong kha hun chim nawl ṭhan ka duh i kan pastor te pahnih, kan pa le pahnih khual an tlawng. Hi bantuk lio te an um lo hi cu anmah ma an van chia deuh maw kanmah dik. I kan senior pa hi Malaysia lei ah a tlawng i hmai zar hnih a rau lai a chim cia bantuk khan. Cun kan EP hi Kansas City lei ah ordination service um i cuka lei ah cun. CBC USA program in a kalmi si ti zong kha chim ta kan duh hna. U le nau hna, tu zing caan ah hi tluk khuasik lakah a chuakmi vialte hi cu a tak lawngte nan si. A deu pakhat hmanh an um lo. A tak lawngte I could see Jesus in you. The kingdom of God is within you timi pawl khi mah pawl hi nan si. Cucaah cun tuzing caan ah hlathiang in siseh chawva in Pathian bia in thlacamnak in kan pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun le ram damnak ding caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Caan ṭha a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Thawngthanhnak ah kan van lut colh lai i keimah ka van dir khawh in deacon board lei in thawngthanh ding an naih caah anmah an van dir te lai ti kha voikhat nak ah ka van in sawm cia hna i Lawngtlang khua in Pu Mang Hre nih a liamtakmi hna Pu Za Mang, Pu Mong Mong Ṭin, Pu Hniang Mang te ṭhutpinak ding ca khan tuzan lei nazi suimilam paruk in Pu Za Mang te inn ah ṭhutpi a si lai. Khrihfabu min in cuka cun chuah khawh i zuam cio hna usih. An address kha Reverend Dr. Peter Dar Kham nih a rak thlah ciami a um i Viber ah khan van rel cio ding ah kan in sawm hna. Hi nizan Music and IT Media nih hlunghlai taktak in Bawipa thangṭhatnak an kan serpiak i cu an kan serpiaknak decoration tuahnak ah khan thazaang nihnih le nithumpi a kan chuahpiaktu Van Dawt Ceu, tlangval Van Dawt Ceu, tlangval si dawh in ka zumh. Zaangfahnak tein na um ahcun rak kan dirpiak ding kan sawm. Khi a hnulei deuh ah khin si. Lawmhnak ah van bengh piak ta hna usih. Kan i lawm tuk. A ruang cu nithum hrawnghrang a free tein thazaang a kan chuahpiak i dawh taktak in a kan sakpiak. Cun anih khi kan Khrihfabu a si hlei ah kutzung a thiam ngaingaimi inn le lo a rawkmi remnak hei ti bantuk a phunphun a thiam caah kha bantuk ser a duhmi rem a duhmi nan um ahcun amah zong sawm khawh a si hman khawh a si ti zong kha kan van chim thawng kan van in theihter hna. I nizan kha nan theih cia bantukin kan sound system vialte ṭektlaknak ruangah khan a rak rawk i cucu phaisa tampi dih in upgrade mino kan ministry nih khan an kan hmanpiak i cucaah cun kha vialte kha Bawipa thangṭhatnak caah kan hman lai tiah program dih ngan taktak a kan suaipiak i an tummi nih zan a ra khomi vialte kan i lawm tuk, kan i hlawk tuk fawn. An van tum ciammam i keimah a dir kho bal lomi hmanh kha ka thinlung in dir dir timi le lam lam timi le thangṭhat timi lawngte kha chuak ko. Zei ruangah ti cun thil vialte hi Bawipa sunparnak ca a si bantukin nizan cu music le IT media hmang in Bawipa thangṭhatnak hlunghlai tak in an kan tuahpiakmi cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih in hmang chin ko hna seh, kan Khrihfabu caah amah sunparnak ah in hmang chin ko hna seh ti kha hika hin lawm bia kan van in chim hna. I hmai zarh zarh ni pumh khawh ah EC meeting a um lai. Thla ni 20 le ni sarih kha Thanksgiving a si lai i November ni 30 khi Church Council meeting a si lai. Cucaah cun Church Council meeting i member a simi vialte timhtuahnak nganpi he khan cu ni ah khan chuah khawh le ton khawh i zuam hna usih. ZBC cu nawl ngaih kan i thim cang caah nawl ngai ko hna sih. Bawipa nih ZBC thlua chuah chinchin ko seh. Keimah ka vun dir ko lai i tutan ah tukum Christmas tuahnak ding caah khan thong thanhtu kha upa Lai Thang a si. Tuzing kha a dam deuh lo caah keimah nih tlawmpal ka rak thanh lai i cun hmaizar in amah nih detail te in mu fiang deuh tein an thangh ṭhan te hna lai timi te kha vun chim ta ka duh. Tutan ah than kan duhmi hna cu nikum bantuk khan dongkhat ah le single nih khan dollar 40 cio kha thawh khawh kan i zuam cio hna lai. Atu November ni kua a si cang nihin hi chan hmaizar zar chin hrawng khin cun thil tete kha order kha kan duh cang lai caah khan hmaizar in ka khan inn hmai ah khan Khrihfa upa popo sin ah khan dollar 40 cio pek khawh kan i zuam cio hna lai. Cun bupi zel ah khan Christmas caah tiah dollar 40 cio kha zel in kuat khawh a si timi zong kha than chih kan duh hna. Tukum cu chuankhinnak kong tete a dang vialte kha hmaizar in thong thantu upa Lai Than nih an thanh ṭhan te hna lai timi te kha chim ka duh i philh hin lo tein rang deuh vak in phaisa thawh khawh kha rak kan zuam piak hram u. A ruang cu zeikai kan duh lai, thil cah kan duh lai cang caah khan rang deuh tein rak kan pe hram u tiah zangfah kan nawl hna. Ka lam tuk. Nihin ni a tlang thiang ah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan duhnung a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan pumhram kan puk kan ot hlan te ah khan bulletin ai thlengmi te um i ka van thanh ta lai. Thawca thlacam dih in khan duat saknak si lai i tlangval Tawk Hnin le Simon Hmung an si lai. Mah khawh cun solo kha Pi Van Hlei Sung si loin nungak Lal Duh Saki nih a kan sakpiak te lai. Mah cun Baibal carel kha Pu Thawng Bik si loin Pi Dar Sung nih a rak kan relpiak te lai timi te kha van thanh ta ka duh. Keimah zong nihin New Life Sunday ah Bawipa nih nundamnak a ka pek i caan ṭha ka hmanter caah Bawipa ka thangṭhat i caan a ka hoihtu ka hawile nan cungah kai lawm timi te kha chim ka duh. Kan pum hruai dingah hruainak dingah Baibal ca kai chimmi ka rel lai i mah dih khan kan zapi te kan dir lai i Bawipa sinah kan pumhnak program kan ap ṭi hna lai. Kan pum hruaitu ah Baibal ca kai thimmi Matthai dal 11 cang 20 le cang riat. Rethei le thil ritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le toidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Hin Luka pakhat Johan dal 17 cang thumnak. Cun Pathian taktak a simi nangmah hngalh le nangmah nih na thlahmi Jesuh Khrih hngalh hi zungzal nunnak cu a si. Kan zapi kan dir hna lai, kan pumhnak Bawipa sinah kan ap hna lai. Hallelujah, hal Bawipa, dawtnak khanmi kan biakmi kan Pathian, ka Pa nangmah nih na fale zarhkhat chung Bawipa kan tlonlennak, kan umkalnak Bawipa na kan zaangfah i na kan kilven i na hin nan in thiang ni Bawipa New Life Sunday hna zong ah caan ṭha caan duh nung na kan serpiak caah Bawipa kan i lawm i na min kan thangṭhat. Ka Pathian nangmah nih Bawipa na fale Bawipa zarhkhat chung kan tlonlennak ah Bawipa nangmah duh lo ning in Bawipa kan tlonlenmi tampi um lai. Ka Pa na ngaih kan in chiattermi tampi um lai. Ka Pa sihmanhsehlaw cu vialte cu Bawipa na kan theihpiak lo i Bawipa na hin nan i thiang ni zong ah Bawipa kanmah le sining cio in Bawipa na hmaika kan rat tikah hin Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian kan sualnak relpiak lo Bawipa nangmah nih kan ngaithiam in Bawipa na bia thiang Bawipa ka Pathian kan hmuhmi cu Bawipa nangmah nih ka pa rethei thilmi vialte hna ka sinah rau na ti bantuk in hmaika kan rat tikah ka pa nangmah nih Bawipa dinnak kan pe law hnangamnak kan pe law ka pa tuzing caan ah Bawipa kan tuahser laimi vialte hna zong hi Bawipa nangmah nih Bawipa ka Pathian kan telpi. Bawipa praise and worship in Bawipa kan fale nan kan hruai laimi vialte siseh Bawipa na Pathian kan theih laimi siseh Bawipa ka Pathian na Pathian kan theih laimi vialte hi ka pa hi ka arami na fale pumpak pakhat cio nunnak Bawipa thluachuah kan pe law ka Pathian tuchun kan in thangṭhat laimi vialte kan program vialte le ka pa kan hman laimi vialte hi na kut chung chan in khamtu Jesuh min thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. A kut peng khomi paoh ka pek hna lai. Lawm caan um bang har caan um hmanhseh tuar zia ka thiam cang. Ka ṭhawn caan bang ka der caan zongah ṭihnak um ti lo. Ṭhawnnak petu ka Bawi Khrih thawngin zeipaoh ka tawn hna. Nun zia ka thiam, nun zia ka thiam cang. Nitin in ka nunnak ah Jesuh Khrih ka sin a um cun thil zeihmanh ka cung tlung seh har ding um lo. Hnangamnak ka ngei, lunglamnak ka ngei, Thiang Thlarau ka chung a um caah ka ralṭhatnak le ka ṭhawnnak Jesuh Khrih a si. Harnak thlichia le sunghnak tilet nih ka pawngkam in ti hmang seh. Ka ke ka dir lai Jesuh ka himnak lungpi na si. Vawleipi nih keimah ka thim mi thangṭhat ka pe hmanhseh. Kei nih cun vawlei hnu chitin hmailam ta ka thim. Ka hmailei ah harnak tam hmanhseh ka vailam i put in ka kir lai lo, ka Ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pe khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlang, thleidan ngei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan ngei loin kei caah si. Dawtnak Pathian. Tunak dawtnak hla sak ding tampi um ko hmanhsehlaw na dawtnak kha kei caah a sung bik. Bia dawh bia ṭha tampi chim ding tampi um hmanhseh na dawtnak bia chim hi kei ka duh bik. Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan nei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei ca si. Dawtnak Pathian, Bawipa ka nunnak hram na si. Ka hnangamnak ka zeizong na si. Na dawtnak in na ka cohlan, thleidan nei lomi na dawtnak ruangah, na dawtnak dong ti um loin, thleidan nei loin kei ca si. Dawtnak Pathian. Vancung khua i a um kan Pa, min upatnak ko seh. Seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak him in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sawh tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Atu cu nauthar caah thlacamnak a si lai i Pu Sang Za Hmung le Pi Biak Ṭha Iang anmah sinin Bawipa nih a kan pekmi Felix Van Ṭha Hmung, cun Pu Siang Hmun Lian, Pi Dawt Chin Sung, An sin, anmah sinin Bawipa nih a kan pekmi Rose Van Hnem Par Lian. Bible ca ka rel ta lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thlua a kan chuahmi an si. Mipa nih a no lio ah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kutchung cantiang bantuk an si. Cu bantuk cantiang a thalbawm khat in a ngeimi cu mi lunglawm a si. Biaceihnak hmun ah a ral kha a tawn hna tikah a sung bal lai lo. Thei hmanh maw Israel, Bawipa hi kan Pathian a si. Bawipa lawnglawng hi Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na riahter lai i na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chimh lengmang hna lai. Thla kan cam lai. Hallelujah. Bawipa kan Pathian, ngeihchiah chawva le fimthiamnak le thazaang cawnnak in cawk khawh le thlen khawh a si lomi fanu fapa rosung na kan chap chihmi cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, tu zing ah hin na ke hram ah kan ra. Pu Sang Za Hmung le Pi Biak Ṭha Iang sinin na kan pekmi Felix Van Ṭha Hmung siseh, Pu Siang Hmun Lian Lian le Pi Dawt Chin Sung sinin na kan pekmi Rose Van Hnem Par Lian siseh, nangmah kut ah kan in chan. Bawipa, nu le pa cu diaper thlen piaktu men men an si i ruahdamh in a pawṭam ṭheo lai tiah hnukdintu men men an si. Damnak petu le a ṭhantertu cu nangmah na si. Nangmah sinin kan hmuhmi ro an si. Ro vialte lakah a sung bik ro an si i maw kan Pathian Bawipa, hi na kan pekmi rosung Felix Van Ṭha Hmung le Rose Van Hnem Par Lian hi mithmai ṭha kan pek piak hram ko hna. Nu le pa lawmhtertu an si i mifim mithiam an i chuah i doctor engineering tiang an i chuah i na ram na rianṭuantu ram hruaitu tiang an i chuah i fel tein an ṭhan i na biatak chungah nangmah ṭihzahnak chungah an ṭhan khawh nakhnga thlua kan chuahpiak hram ko hna. Cumpi tlangrai damlonak zawtfahnak phun zakip chungin him tein chia hna law Bawipa nangmah sunparnak caah hmang hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, nu le pa nunnak zong nangmah kut ah kan in chan. Hi an fale hi a cawnpiak zia a thiamtu, a ṭhihruai zia a thiamtu an si i anmah hrimhrim hin na biatak chungah an pial i cuticun Bawipa an fale hi na biatak chungah lupitu hruaitu ṭha ser hram ko hna tiah kan sawm. Tuchun ah na kan pekmi kan fale pahnih Rose Van Ṭha Lian le Felix Van Ṭha Hmung thlua kan chuahpiak hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Bawipa nih hrinnak in chungtel pahnih a kan chap. Kan dihlak lawmnak in kan kut beng ta usih. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, sualnak thlan in zaangfah in hung chuak tuah. A palmi kha hrawm tuah, a rilmi tung tuah, Jesuh khamh thiamnak kong kha va chim tuah. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah. Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Sualnak ngeichihmi hna a ngan ko rih hna. Amah bia zei ah an rel lo nain lungtak in va sawm tuah, nem tein sawm tuah. An zum ahcun ngaihthiamnak an hmu lai. A rawkmi kha lawm tuah, hi leng zohkhenh tuah. Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Mi lungthin chungah khan rulhreu aa hrawl ca thihnak le rawknak nih khan a uk cang. Sihmanhseh dawtnak in na tong hna ahcun a rawk cia lung kha nung ṭhan ko lai. A rawkmi kha hom tuah, hi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. A rawkmi kha lawm tuah, tuan awk rian a si. Jesuh nih thazaang fehnak an pek lai. Dawtnak in kirter tuah, a mi lam chungah annih ca khamtu a thi kha chim hna. A rawkmi kha hlong tuah, ti deng zohkhenh tuah. Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Thlacam hna usih. Zeitik hmanh ah a fale kan caah dawtnak a dong balomi kan biakmi kan Pathian Bawipa, na fale zong zarkhat chung rian a ṭuanmi kan rianṭuannak ah siseh, inn umi kan umnak kip ah siseh, ka Pa, kan fale an siangkainak zongah Bawipa, nangmah nih Bawipa damnak he lam na kan hruai i tuzing na ceu khuadawh zong dam le lawm te na kan phahter lawng si loin ka Pathian, atu caan thengte zongah nangmah thangṭhat dingah le nangmah sunparnak pek dingah caan ṭha caan sunglawi na kan pek. Bawipa, kan i lawm tuk. Bawipa kan rat tikah Bawipa kan pum lawng si loin ka Pa nangmah thawngin damnak kan hmu i ṭuan khawhnak thazaang na kan pekmi chungin ka Pa kuput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, mission caah siseh, ka Pa New Life ca zong ah siseh, ka Pa building ca zong ah siseh, ka Pa nangmah sinah damnak hmu i damnak man Bawipa a petu vialte Bawipa Hallelujah an cungah Bawipa na thluachuan ah tlung ko seh. Ka Pathian a pe kho rih lomi vialte kan ca zongah Bawipa nangmah sinah thla ka cam ṭhan si. Ka Pathian nangmah thawngin kan dam i ka Pathian nangmah thawngin Bawipa rian ṭha kan hmu ti lungput ngei bu ti. Nangmah sinah Bawipa peknak lei ah Bawipa a pem chinchin khotu na fale kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau pumpak cio kan nunnak Bawipa nangmah na rian ṭuan hram ko. Bawipa kan i lawm tuk Bawipa kan nunnak kan chaw kan zeizong vialte kan caan a tang rimi vialte nangmah kut chungah chan bu in khamtu Jesuh na min thla ka cam ka Pa Pathian nung. Amen. Hi bantuk caan ṭha kan petu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Nizan Song of Song Gospel Concert lawng si loin tuni caan zongah hika hin kupa he caan ṭha nang pek caah lungawk tampi kan ngei. Tuni hla kan sak dingmi cu Nunthar timi hla si lai. Muihnak chung ka tlau caan a sau tuk cang re a thei. Taksa thinlung thlarau a zaw damnak he. Khui ah hin daihnak ka hmu lai Leicung ah hmu kho a si lo Leihernak tei kho tu cu Van siangpahrang Emmanuel Bawipa sin lawng hmu khomi Nunlung ka sual ngaihthiamnak Kei ka hmu cang ca ka thangṭhat Nunthar hmuhsaktu Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw Atu ah hin Khrih cu phan cang law Phurlut pi ding zeihmanh ka ngei lo e Hi lei ah A thlam a tling lo lei ah Bawipa thawng lawng in a si ko kan nun ngeitu Thlichia nih ka nun kul hmanh seh Kan nunnak kul hmanh seh Bawipa ka sinah um ka Um ka ka hngal A ka kaltak bal lai lo Van siangpahrang Emmanuel Bawipa sin lawng hmu khomi Nunlun ka sual ngaihthiamnak Kei ka hmu cang ca ka thangṭhat Nunthar hmuhsaktu Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law Amah sin lawng dinnak na hmu lai Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw Atu ah hin Khrih cu phan cang law Sunparnak in a khatmi a nung Pathian. Ka cawnnak ka zeizong na si. Ka cawnnak ka zeizong na si. Na ngam lungdaihnak cu na sinah um. Na sinah um. Nang kan ngeih duh cun tlam a tling. Hermi le duhmi dang um lo. Bawipa sin lawng mu komi lunlun ka sual ngei thiam ngai. Kei ka mu cang ca ka thangṭhat. Nun thar mu sak tu. Hawi dawt na thilrit Khrih sin chan cang law. Amah sin lawng dinnak na hmu lai. Khrih tel lo nun hi a za cang lo maw? Atu ah hin Khrih cu pan cang law. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh na lawm. Khika khin mission New Life Ministry kong chimnak timi ah khin tawi tein hun chim khawh kaa zuam lai. New Life Ministry timi cu Khrihfabu nih nan dihlak in nan theih cia bantukin cheukhat cu a thei lomi hna kan um kho men. Zeicahtiah kan mino hna cheukhat cu zeitin dik a si an rak thei tawn lo. Innkip thlacam kan va hmanh ah khin a nungak dengmangmi a tlangval dengmangmi hna khi keimah hi na ka thei maw tiah kan thei lo ti si ko. Mah bantuk hin a kan thei lomi zong khi an um chih cu an um ri. Cucaah cun kan fale vialte kha Please know that we have New Life Ministry, which is given by God. We have two missions, overseas mission and home mission. We are targeting our home mission is only for New Life Ministry. So New Life Ministry is targeting to those who are under alcohol addiction. So please keep in mind that you can contribute. Those who are having a job, those who are having income, please try to contribute for the Lord's ministry. Anything, you can contribute to anything, okay? You can contribute anything to save life. Amen? To save life. To strengthen and to renew ourselves, our friends. They are trying to come to Jesus by reading the Word of God, by prayer. This is the only ministry which we have. Khrihfabu nih ministry kan ngeimi, mission kan ngeimi hi pahnih ah hin pakhat cu overseas mission kan ti Kawlram ah hmun dangdang ah missionary kan thlahmi hna mission rian kan ṭuanmi khi si. Cucu phaisa lawng kha budget kan tuah i kan kuatmi hna si. Sihmanhsehlaw home mission kan timi hika i kan i chiami New Life Ministry hi biatak tein kan i hmaithlakmi a si. Cucu kan dihlak kut ah ummi si, kanmah nih kan tuahmi kan dum a si. Bawipa nih a kan pekmi si. Thonghnih le kum 16 in khan ra thok a si cang i atu hi kum kua lei kan kal cang. Hi chungah hin Bawipa nih a kan zangfah i cawnpiak zohkhentu Arung pa le Arung nu hmang in siseh, cawnpiaktu kan rak fialmi hna a hramthok tein Sia Thong Thong kan rak fial, Sia Thong Thong, cun David pa, cun Dim Dim pa ti khan an i chang i atu tiang ah hin cu bantukin kan kal cuahmah lio a si. Cawnpiaktu Siate hna hmang in siseh, Indi khuachung i pastor vialte, pastor tampi le state dangdang in evangelist le pastor le Indi khuachung i kan hawi le kan rianṭuanṭi hawi pawl hmang in siseh, Khrihfabu vialte i pumpeknak le sihernak nan ngeimi nan kut nan sammi vialte thawng khan atu hi bulletin ah khan cun minung 160 le something hrawng si natein a taktak ahcun minung 200 deng man si cang umi pawl hi mu. Cucaah ka chim duhmi cu a luatmi tampi an um i cun a luat kan sinin an um lio ahcun an luat an ṭin tikah cun teinak he an ṭin i caan zeimawzat teinak he khua an sa i minung an si ve ca le der caan caan ah derthawmnak um ve caah hawikom ṭhing he i ton ṭhan ti ti bantuk ah khin a sining kel ah a tla ṭhanmi a kir ṭhanmi zeimawzat um ve a si. Ka chim duhmi cu u le nau hna a luatmi tampi an um ti kha chim ka duh i cucu Pathian thluachuah a si. Minung pakhat nih teinak a hmuh khawh tiang hi a sunglawi tuk hringhranmi a si. Zeicahtiah a sining kha kan theih dihmi, nan hmuh dihmi kan min hmuh a si caah khan Khrihfabu vialte nih sernak le dawtnak he tuahmi, zawnruahnak he tuahmi si caah kan daithlang kho lo ti kha chim ka duh i u le nau hna daithlang hrimhrim hlah u sih. Hi Bawipa nih a kan pekmi kan New Life Ministry hin Bawipa sunparnak langter hram u sih. Kannih nih minung kan thlen kho lo, thlentu cu Bawipa a si. A thleng khotu kan si hrimhrim lo. A thleng khotu cu Bawipa a si caah thlacam bu tein hmai ah nor hram hna u sih. Innchungkhar kip ah family thlacamnak nan ngei tik paoh ah kan cawnpiaktu saya siseh, zohkhentu siseh, a chung a ummi kan unau vialte ca siseh, thlacam daithlang hrimhrim hlah u sih. Kan unau hna nih teinak luchin he inn an ṭin khawh nakhnga, cawnpiaktu Bawipa nih khuaruahhar taktak in a hman i zohkhentu Bawipa nih a hman khawh nakhnga thlacam piak hi daithlang hrimhrim hlah u sih. At the same time in kan kut samh zong kha daithlang hrimhrim hlah u sih. Khrihfabu nih Bawipa nih a kan zaangfah i Khrihfabu inn za le zali le inn 20 kan si. Zali le inn 20 kan si i cu vialte nih cun kanmah le kan ti khawh tawk cio tein facang tun kha te maw ṭisu tun kha te maw kan hun samh cio ahcun kan re a thei theng lai lo, kan unau hna zong an pawṭam lai lo. Cucaah zaangfahnak tein hihi keimah ka ministry si, keimah rian a si ti kha i seh chih hram hna usih law, i ṭem chih hram hna usih law, daithlang lo tein pakhat le pakhat i rinh lo tein atutan cu hi ka tuah lai New Life Ministry ca ti kha i seh chih cio hram hna usih law, inn kip nih cu bantukin thlacam bu tein hi ministry hi kalpi in kan unau hna nun chan chua ding ah thlacam bu tein kal hram hna usih ti kha tawi khawh chung tein hun chim ta ka duh. Bawipa nih New Life Ministry le ZBC thlua chuah chin hram ko seh. Amen. Good morning, church. Greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Okay. Mizo ṭawng pawn a sawi theih tho in ka hria a. In zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, vawiin hun pawimawh taka helai church a zai tura min sawm hi ka lawm em em a ni tih kha kan sawi a ni e. Hla pahnih an lo thlan tlak takah chuan ka ka the first song first song ah khan Lalpa tha kha an lo request a, so Lalpa tha kha nizan ah voi hnih lai ka sa tawh sia ka inthlahrung deuh hlek a, mahse Lalpa tha kha kan sa leh phawt ang a, ka hla hmasa zawk atan Pathian fak leh chawimawi nan kan sang e. Ka hringnun sui cang hian lungawi a har mange. Harsatna le buaina te hian nitin min hual thin a, Chanpuitu reng awm lo ang hian thinlung a rum thin a. Lalpa beiseina erawh a nung reng thin. Ka tan Lalpa tha ni, aw ka tan a tha ni. Ka kong te tluangin lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu a ni. Kei ka tan hian Lalpa tha a ni. I lam hoi na ngai tu, i hoi san ngai lo vang. I hmuhtir chin, i ngaihsak zia, i tihsak an soi chin. Kei beisei tu reng nei lo hi, Lalpa i lam ka hoi. Nangmah chauh ani kan beisei mei eng chu. Ka tan Lalpa tha ani, aw ka tan a tha ani. Ka kong te tluangin lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu ani. Kei ka tan hian Lalpa tha ani. Khongaina track hi min lo ti rin sak. Nangmah lam chantu te chanhim lo ang mahse. Sajak ka te i hmuhtir kha i chenchilhna an cang. Kei pawh Lalpa hei ka duh ber i ke bula um hi. Cu cu hlu hian in kei zong ka ring chin e. Ka tan Lalpa tha ani, aw ka tan a tha ani. Ka kong te tluangin lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu ani. Kei ka tan hian Lalpa tha ani. Ka tan Lalpa tha ani, aw ka tan a tha ani. Ka kong te tluangin lang lo mahse. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu ani. Kei ka tan hian Lalpa tha ani. Hei hi ka hre reng min enkawl thin, min hmangaihtu ani. Kei ka tan hian Lalpa tha ni. Hallelujah. Lalpa ropui ber rawh se. Ka la pahnihna hian How Great Thou Art ti kha Pathian fak leh chawimawi nan kan sang e. Bawipa Pathian, na tuahmi thil vialte hi. Arfi le khua dawm le khuari hna nih khin na thil ti ko na kha an langhter ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. And when I think that God his son not sparing sent him to die, I scarce can take it in that on the cross my burdens gladly bearing, he bled and died to take away my sin. When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, My God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art. How great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art. How great thou art. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hlasak ṭha tuk i thlacam zong ka hun philh dengmang. Ah, kan fanu Pathian nih thluachuah chin ko seh. Kan zapi thlacam hna seh. Pathian Bawipa kan i lawm tuk damnak ṭhawnnak na kan pek. Na kan zaangfah kan cungah thlachiat na ruat i thluachuah rel cawk loin kan nunnak na kan thuam lam na kan hruaitu chun caan zongah na fale minung hi zat hi na biakinn thiang phan kho in Nangmah kan in thangṭhat khawh caah Bawipa kan i lawm tuk na min thangṭhat si ko seh. Pathian Bawipa, ZBC hi nangmah nih na dirhmi a si, nangmah Khrihfabu a si i nangmah na thawngṭha aupitu ding a si, na lamkaltu a si. Kan i tinhmi hrimhrim hi Bawipa minung ṭhatnak si lo, minung minthannak zong si lo, minung nawlngaihnak zong si lo, minung thil ti khawhnak zong si lo, Bawipa nangmah sunparnak langhter a si. Nangmah dawtnak le thawngṭha karhter kha Bawipa aa tinhmi a si. Nangmah nih nihin ni caan tiang hi lam na hruai thluan na chuah caah Bawipa kan i lawm tuk. Minung nih khua cu kan khan lai kan rel, kan thluak kan chuah, kan ruah khawhmi kan ruah sihmanhsehlaw a donghnak phi ngeitu cu Bawipa nangmah na si. Fimnak zong hi a ṭha cawk lo. Bawipa hngalhnak zong hi damnak a si cawk lo. Hngalhnak kan herh, fimnak kan herh sihmanhsehlaw Bawipa nangmah na hna tlak lo ahcun buainak fangfang an si tawn. Bawipa hngalhnak fimnak na kan pekmi hi nangmah dawtnak, nangmah ṭhatnak ruat buin kan hman thiamnak ding zong thlaw kan chuah law khua kan khan lai kan rel tikah kan hmuitinh hi kan philh lo i Bawipa nangmah nih na kan fialmi rian hi kan lung chungah kan i chiah zungzal nakhnga pastor kan si ah Bawipa khuakhang laireltu upa an si ah board le ministry hruaitu vialte kan si ah Bawipa kan thinlung chungah riahter zungzal law na kan fialmi tin in kar kan hlan khawh nakhnga nang nih kan zaangfah ko. Board le ministry vialte hna thluan a chuah hna caah Bawipa kan i lawm tuk. Sunday School mino nu bu Khrihfa upa in a dangdang board le ministry vialte hna si hna seh. Bawipa committee vialte hna an rianṭuannak thlaw na kan chuah caah Bawipa kan i lawm. Kan ṭuan khawh ngai tiah kan i ruah lio ah Bawipa kar kan rak hlan lo caan hi a um i san kan tlai hrimhrim lo tiah Bawipa kan i ruah lio zong ah khin Bawipa duhsah tein nangmah lei ah kar kan hlan caan zong hi um ṭheo tawn ko. Nang nih lam kan hruai ko, hruaitu vialte thluachuahnak pe ko hna. Nihin hi New Life Sunday tiah kan auh Bawipa. Zeitindah hi rian sunglawi nangmah nih na kan pekmi rian hi Bawipa thazaang kan chuah deuh lai i kan lung a fian deuh lai i nangmah rian fialmi a si zia zong hi kan pemh deuh lai i kan thazaang kan chaw zong Bawipa kan caan zong kan pek khawh deuh lai tin kan tuahmi si caah sullam ngei tein kan hman thiam nakhnga Bawipa nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa khika i a ummi kan u kan nau hna kan zohkhenhnak hna ah Bawipa ṭhut umto in siseh, rawl ei ti din in siseh, Bawipa na bia cawnpiaknak in siseh, Bawipa tangka kong ah khua kan khan lai kan relnak ah siseh, a kan a kam kip in kan ṭhancho khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah kan umpi hram ko tiah Bawipa na sinah zaangfah hal in thla kan cam. Nihin kan theih dingmi na thawngṭha zong hi Bawipa nang nih thlaw kan chuahpiak ko, kan caah sullam a ngeimi a si khawh nakhnga chimtu ding na salpa a hmurka leidang nangmah nih hmang ko. Bawipa dothlennak ah Lai miphun kar kan hlannak Kawlrampi kar hlannak a sau cang Bawipa. Zeitik dah aa thlen lai i hmailei hi zeitindah a si lai timi hi minung khuatuaknak in cun a fiang lo ngaingai mi dirhmun ah kan dir. Nangmah nih kan umpi ko, nangmah nih ṭhawnnak kan pe ko. Zeitindah kar kan hlan lai ti zong hi kan chim law. Bawipa kan hngalhter deuh law, hruaitu hna zong Bawipa nangmah nih Bawipa hngalhter deuh hna law. Hika i tangka an thawh khawh chunhmi te nih khat hi a hman zia zong kan thiam chin i a rauh hlan ah Bawipa thlennak kan hmuh khawh nakhnga nang nih kan zaangfah ko. America rampi zong thluan a chuah caah Bawipa kan i lawm tuk. Hruaitu in hruaimi vialte Bawipa thlua kan chuah law vawleipi ca daihnak phortu ram a si zungzal nakhnga nang nih thlua chuah ko. Lai miphun zong tampi na kan phakter. Bawipa holh zong kan thiam rih lo. Ṭhut um tudir zong kan thiam rih lo. Mit au le hnatun zong kan thiam rih lo Bawipa. Zeidah kan herh i zei hi dah kan ruah deuh awk a si ti zong hi kan hngalh i Bawipa uknak kong le thimnak kong le president kong le a dang human right le freedom kong te hna ah fak tuk in a buaimi si rih loin zeitindah rammi ṭha kan si khawh lai i Bawipa zeitindah nangmah hnu aan zulmi Bawipa nangmah cawnpiaknak a ngaimi zumtu ṭha kan si khawh lai ti hi Bawipa. a pakhatnak ah chia khomi kan si khawhnak ah nang nih kan zaangfah ko rammi ṭha kan siter ko nangmah zultu ṭha kan siter ko kan Khrihfabu ah Bawipa a dam lomi an um tampi damnak na pek cang hna a cheu an dam kho rih lo Bawipa nang nih thazaang pe ko hna damnak pe ko hna tiah Bawipa na sinah zaangfah hal in thla kan cam kan herhmi hi kan hngal taktak lo Bawipa kan duhmi lawng hi kan hngalh i kan chim kan rel sualmi um si cun nangmah nih kan ngaithiam law a ṭha bikin nang nih thlaw kan chuah ko tin kan nunnak na kut ap in na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Dir khomi paoh kan zapi Bible rel dingin kan dir hna lai. Sam 56 kha a dih tiang si lai. Kan hmuh ahcun kan zapi kan rel hna lai. Ka ral nih an ka hrem thluanthluan i an ka cil lengmang caah hin maw Pathian ka zaangfah ko. A ka dotu nih hin chun nitlak in an ka hrem i annih nih an tam hringhran ko. Ka thin a phang tikah maw Cungnung Bik, nangmah cu kan bochan. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Amah cu kaa bochan in ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Ka ral nih cun ka tuahmi thil kip ah harnak an ka pek. Zeitindah ka cungah zaangfahnak tlunter khawh lai ti kha an ruat zungzal. Muh hmun ah khan an i thup i ka tuahmi paohpaoh kha an ka ngiat dih. Zeitindah ka thah khawh lai ti kha an i ruahchih. An ṭhat ruangah cun maw Pathian dantat ko hna. Hi mi hna nih hin an thinhung raltuk ahcun sungter ko hna. Zeitluk in dah harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl chungah na rawn hna. Ka cauk chungah na ṭial hna a si lo mei? Nangmah kan auh ni ah ka ral cu an kir lai. Mah hi fiang tein ka hngalh. Pathian cu keimah lei ah a um. Pathian cu kaa bochan i a biakam cu ka thangṭhat. Bawipa biakamnak cu ka thangṭhat lai. Amah cu kaa bochan in ka thin a phang lo. Minung menmen nih cun zeidah an ka ti khawh lai? Pathian, na sinah ka rak kammi kha kan pek lai. Thangṭhat thawinak cu kan pek lai. Zeicahtiah nangmah nih thihnak chungin na ka chuah i ka ke kha rilnak chungin na khamh. Cucaah Pathian hmaika ah cun kaa chawk i minung chungah a ceumi a ceunak chungah cun ka um. Kan zapi caah Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawngṭha chimtu kan pale nih an chim tawnmi cu phung tawite chimmi cu mi lunglawm nan va si dah phungchim thiah ṭhan nan si lai ti kha si. Nai ka phungchim kha tlawmpal te ka limit kha tam deuh rua. An ka thiah ti bal la lo ka ti nain Khrihfabu nan ṭha. Mission Department a biapi New Life ca rianṭuanmi kan pale nan ṭha. Thiah ti ding ka si lo nain Pathian hmai nan zoh i nan ka thiah tikah hin nan thinlung chung i Thiang Thlarau in rianṭuantu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭha ko seh. Rianṭuantu pale nan cung vialte zongah hi caan ṭha in ka pek ruang kaa lawm ti kha van chim ka duhmi si. Rediscovering Mission Church, Ecclesia, kan executive hmangin Ecclesia timi kha tampi kan theih cangmi a si. A chimmi vialte kha thazaang kan ngah kaa rinh dih. Mah belte chim lo awk a van ṭhat lo caah mission kong, church mission kong he aa pehtlai caah hihi kan base a si lai ti kha van langhter hmasa ka duh. Bible cacang ka van i thimmi cu Mathai a ngan 16 hi a si. Cun a thawh hna i a hme hlei ngai in, Nannih tah aho a si nan ka ti dah? tiah a hal hna. Simon Peter nih a leh i, A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a ti. A nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si, tiah a ti. Jesuh nih cun Johan fapa Simon, mi vanṭha ngaingai na si, zeicahtiah hi biatak cu minung sinin na hngalhmi a si lo i vancung i a ummi ka Pa nih an pekmi a si. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi lungpi cungah hin a ti tikah hin Peter nunnak kha a sawh duhmi a si lo. Peter zumhnak kha a sawh duhmi a si. Nangmah cu Pathian Fapa Messiah na si timi zumhnak cungin khan ka Khrihfabu ka dirh lai tiah a ti. Bawipa kan hmuh dan hi kan tuaktan ṭhan a hau. Rediscover timi hi tukar hrawng ka kalpi mi si. Laimi zumtu hna hi a biapi in rediscover kan i tuah a hau. Kan zumhnak rediscover kan tuah a hau. Kan hmuh ṭhan a hau, kan checklet ṭhan a hau, kan i ruahchanmi, kan rianṭuannak, kan sining, kan thlarau nun, khamh kan i fiang tiah kan timi, kan tincomi thlarau laksawng, zeizong vialte zumhnak he aa pehtlaimi in kan ngeihmi vialte hi a thar in kan hneksak ṭhan i kan bih ṭhan i verify kan i tuah hau. Zeicahtiah caan a nai cang. Hitihin um sawh ding kan si ti lo. Kan thawngṭha chungah van luh colh a si si ahcun hika hin ka Khrihfabu a ti tikah hin ecclesia my ecclesia ti kha Jesuh Khrih nih a hmanmi si. Asinain ecclesia timi bia hi Jesuh Khrih nih a thokmi si lo. Jesuh Khrih nih a ṭhuinmi a si lo. Jesuh Khrih nih a tuah hmasami a si lo. Ecclesia timi bia hi a thuk ngaingaimi si. Cucaah cun nihin ni caan ah thinlung dihlak in ngai ta u, ngai hrimhrim u ti kha Jesuh min in forh kan duh hna. Hi ecclesia timi aa thawknak hi Rome, Roman Empire, hlan i rak ummi Greek Empire ah khan ecclesia timi hi a rak i thawk cang. Empire kha kan theih bantukin Bible chungah a kan cawnpiakmi cu Greek Empire, cun uh, sorry, uh, Egypt Empire, Egyptian Empire, Greek Empire, tikhan an ra i a donghnak bik ah Roman Empire hi a si. Le Roman hi empire vialte hi an rak ṭhawng dih ko, an rak ngan tuk ko natein Roman Empire nih hin a rak lonh dih hna. Roman Empire hi vei atu i super power a tlaimi America nak zong in hin an influence super power mah lio caan an rak tlaihmi hi let tampi in a ngan deuh i an chan zong hi tam tuk in a sau deuh. Western and Eastern Roman Empire tin a rak um i Eastern Roman Empire hi kum zanga le kum zanga lengpi a rak nung. Western Empire hi kum zakua leng kum thong khat deng tiang hrawng a rak nung i atu ah Babylon Empire tiah kan timi Israel mi hna a rak tlai i Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel te hna a rak tlai i sale rak tanter i a rak ngan taktak tiah kan ruahmi hna khi kum 80 le kum thum lawng an hmun. Assyria Empire te hna khi Israel Kingdom, Northern Kingdom of Israel a rak tlaitu te hna khi tlawmte lawng hmun kum za le 30 le kum kua hrawnghrang lawng an hmun. A taktak tiah cun United Kingdom of Israel kan timi Saul pennak in David pennak in Solomon pennak hmanh kha kum za le kum 20 lawng a hmun. Cucu Abraham, Isaac, Jacob hmang hmangin bia a rak kamh hna i biakhennak covenant, covenantal promise a rak pek hna i cu cung i dirhmi miphun siangpahrang pennak a rak si nain kum za le kum 20 lawng hmun. Asinain Roman Empire cu kum thong khat leng a hmunmi empire si. A ho empire hmanh nih nihin ni tiang a legacy hi chim pengmi le ceih pengmi le cawn pengmi a si. A taktak ti cun Greek Empire an rak lak hlan ah hin Roman Empire was quite barbaric. Lai holh in Lai holh in kan pa nih a lehmi a ṭha ngai. Barbaric timi cu zei kan ti lai? Hru hru hrang hrang in a rak nungmi an si. Roman Empire hi. Hru hru hrang hrang an nun zeicah cun lo lawng an thlo, ral lawng an do, vainam lawng an i tlaih, mi thisen lawng an chuah tikah an nuncan, an culture, an civilization hi a rak chia kha ngaingai mi khi si. Asinain Greek Empire an lak tikah Greek Empire cu atu vawleicung khua tampi atu ram tampi le US hmanh nih kan hmanmi democracy te hna hi Greek ram i an khualipi simi Athens khua in a rak chuakmi si cu. Atu tiang zongah hin university le college te hna zongah Socrates te hna an philosopher pawl i an idea, an ruahning, an tuaktan ning, an fimnak hi nihin ni tiang hi cawn a si. Taktak ti ahcun America hi mithi nih an uk ti khawh a si. Cucaah cun philosopher vialte, an philosophy vialte, cun an fimnak, ram uknak, pennak kong i an rak tuaktan khawhmi vialte kha nihin ni tiang hi hman peng a si. Le Roman, Roman, Rome pawl nih khan Greek Empire an van lak tikah, an tei hna tikah khan an culture le an sining le an fimcawnnak vialte le an philosophy le cun a sipuayi le ah siseh seihpiuyi le ah siseh art le ah siseh architecture le ah siseh an zeizong vialte kha an ram an lak nain kha vialte kha an hrawk lo, an i lak chih i a tak in Roman Empire chungah hin an hman. Kha an hman khawh caah khan vawleicung empire theihmi vialte nak lak i a sau bikmi le a ngan bikmi le a ṭhawng bikmi tiah nihin ni tiang an hmunhnak hi a. a si. Nawl an rak ngei tuk i avi emperor asilole avi Caesar an van ti cang ahcun zeizong vialte hi a dih. Hail Caesar! Cu tluk cun Caesar timi emperor timi an bawi an siangpahrang hna hi nawl an rak ngei i zeizong vialte hi Caesar a kutpi cung a um. A kutpi a thlir si ahcun a kutpi cungah hin na nunnak le na thihnak, thihter khawhnak le nunter khawhnak nawlngeihnak a nei. Cu tluk cun nawl an rak neih khawhnak, vawlei an rak huap khawhnak, all the roads lead to Rome. Rome khua vialte khan an pem dih vawlei cung lam vialte kha Rome khua ah an pemter dih. Zeizong vialte kha control an rak tuah khawh ti kha a lang. Cu nih cucu zei ruang dah ti cucun vawlei cungah lal taktak in an rak um khawh ti ahcun Greek philosophy le Greek ukhruainak le Greek i fimnak vialte kha a tak in an hman caah a si ti kha ca kan rel tikah kan theih khawh. Cucaah cun Caesar nih hin a hmanmi cu kha a ram chungah Caesar i a ruahnak, Caesar i a tinhmi, Caesar i dictate tuah a duhmi leadership kong ah siseh, sipuai kong ah siseh, education kong ah siseh, art kong ah siseh, amah duhning paoh in a ram kha siter a duh caah khan kha a duhning kha hi ecclesia timi cabinet ti zongah auhmi minung hna sinah khan a chimh hna i kha minung hna nih khan Roman Empire chung vialte ah khan kha Caesar i duhnak, Caesar i thinlung, Caesar i timhtuahmi, Caesar i khuakhan ding lairel ning vialte kha thanh le chimh kha ecclesia timi thimmi mibu hna i an rian nganpi cu rak si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin Galati ngan pali a hme pali kan rel tikah hi ecclesia timi hi a hman ve. Galati ngan pali kan rel ngan pali a hme pali kan rel tikah zeitindah ti ti si ahcun in the fullness of time God sent forth his son a ti. A caan a tlin tikah Pathian nih a fapa kha a thlah ee tiah a ti. Zeiruang dah Egypt Empire lio khan a thlah lo, Assyrian Empire lio zeiruang dah thlah lo, Babylonian Empire lio zeiruang dah thlah lo i Rome cozah i vawlei an pen lio caan thengte ah hin Jesuh Khrih hi Pa Pathian nih a thlah ti si ahcun Roman uknak le pennak kha mi pakhat Caesar i a nunnak ah a kutpi cungah a um i Cu pennak cu Pathian pennak he Pathian uknak he aa lawh caah cu caan cu fullness of time tiah a ti i a fapa a thlahnak hi si. Hallelujah. Minung nih kan rel ning clock kha si lo, time kha si lo, ni le thla kha si lo, fullness of time timi cu a za cang ee tiah a bawi ṭhutden zeizong vialte cung i a hung i biaceihtu bawi ngan bik siangpahrang vialte lak i siangpahrang ngan bik a simi pa i khua a tuaktan a tuaktuan a tuaktan i aa rem cang ee tiah a ti caan te khi si. Cu caan theng bang te ah Rom cozah an bawi lio theng bang te Jesuh Khrih thlahnak cu ecclesia timi ruang ah hin si. Ka te van ten ka duh thazaang la u. Na nunnak ah naa timhtuahmi tampi um lai. Mino hna nan i timhtuahmi tampi um lai. In the fullness of time, Bawipa nih a tlinter te ko lai. Hallelujah. Na fa kongah, na rian kongah, na inn kongah, na lo kongah, na hmailei kongah phang hlah. Fullness of time. Ngak. Zumh awk tlakmi kan Pathian si. Ka dang car pai ka ngaithiam mu. Jesuh Khrih hi John pahnih kan rel tikah 13 in kan rel tikah biakinn a thenhnak kong kha kan hmuh. Biakinn chungah va luh tikah a thinhung tuk Jesuh Khrih. Zei ruangah? Biakinn kha raithawinak Pa Pathian sin i raithawinak pekchanhnak ah rak hmang ti lo in caan a van rau tikah khan sipuai i tuahnak an hman marketplace chawdawrnak chawhrawlnak menmen an hman tikah a zoh tikah Jesuh Khrih a celh lo a thinhung tuk i an zeizong vialte an laileng a thlahpiak dih hna an tangka vei vialte a lehpiak dih hna an saram vialte a thlahpiak dih hna ti kha kan hmuh khawh. Cuka cun bia zong an halmi cu zei ti si kha Mah hihi ah zei nawl ngeihnak na na tuah ti kan theih nakhnga, na nawl ngeihnak kan theih nakhnga khuaruahharnak rak kan serpiak tiah an ti. Jesuh Khrih nih a lehmi hna cu cu khuaruahharnak ka tuah dingmi cu hi temple hi ṭhet dih u law ni thum hnuah ka sak ṭhan lai a ti. An lehmi cu eh, hi temple cu an rak sak ah hin kum 40 le kum ruk bak dawkaw an rak ro ee. Nang nih ni thum ah na sak ṭhan ko lai ti tiah bianeng in an ti. A tanglei ah aa ṭialmi zei si? Jesuh Khrih nih hi biakinn hi hrawk u tiah a ti tikah amah takpum a si kha amah takpum hrawh in a um lainak kong kha an thei lo a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chim duhmi cu keimah hi ecclesia cu ka si a ti. Hallelujah. Zeitikhin dah Jesuh Khrih pi cu ecclesia cu si khawh? Thlahmi cu zeitin na si khawh ti kha tampi ruah loin zumtu vialte nih cun kan theih. Pa Pathian nih van in thlahmi a rian ṭuan dingin thlahmi a sinak kha a chim duhmi a si. Biakinn nan ti lengmang mi, temple nan ti lengmang mi hi ka keimah ka pum keimah hi ko ka si cu I am the ecclesia ti kha Jesuh Khrih nih a langhter duhmi si. Thlahmi ti tikah thlahtu pa i nawl kha pakhat hmanh el loin zulh khi a rian a si. Jesuh Khrih nih thlah a si ka in vawlei a nun ka in a nun chung vialte a thih tiang thlahtu Pa Pathian nawlngeihnak fialmi vialte kha pakhat hmanh a almi um lo. Cucaah cun kan van peh deuh a si si cun Jesus is faithful ecclesia. Jesuh Khrih cu zumh awk a tlak taktakmi ecclesia a si. Thlahmi pa a si ti kha nini caan ah kan hmuh khawhmi a si. Zeicah nawlngeihnak kha thih tiangin a zulh ee tiah a ti. A fak bikmi thihnak hmanh kha ka pa nangmah na duhnak si ahcun ka thi ko lai tiah a ti. A pa nih rian fialmi kha a tlinh cikcek. Cucaah cun nang le kei nihin ni ah nunnak kan hmuhnak hi si. Hallelujah. A pahnihnak ah Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau in Paul nunnak ah rian a ṭuan i a kan fianhmi cu zeidah a si? Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme 16 ah khan zeitindah a ti? Nanmah hi Thiang Thlarau temple, Thiang Thlarau biakinn nan si hi nan i hngalh lo maw tiah a kan ti. Hika zawn ah hin plural form a hmang lo, singular a hman. Pumpak pakhat cio kha a kan sawh duhmi kan si. Pakhatnak ah Thiang Thlarau biakinn temple timi cu amah Jesuh Khrih bak kha a si. Cu Jesuh Khrih nih cun thlahmi a sinak ah khan thih tiangin nawlngeihnak in a zumh a zulh caah thlah hnawh a simi ah khan tlam a tlinter. Atu cu amah kha si ti loin nangmah le keimah hi cu temple biakinn cu nan si tiah an kan ti ve. Cucu bawmtu Thiang Thlarau hmangin kan nunnak ah khenhchih a si, tette khaan a si, tial a si, phiat khawh ti lo dingin. Hallelujah. Na pa mi kha you are the real ecclesia i ti hna usih. Ecclesia timi thlahmi mibu timi kha caan tampi cu missionary lawnglawng, evangelist lawnglawng, thawngṭha chimtu lawnglawng kan ruah hna. Hika hin el awk ṭha loin Pa Pathian nih Jesuh Khrih nun chirhchan in bawmtu ding a kan thlahpiakmi Thiang Thlarau lila nih kan nunnak pakhat cio cungah a kan fiantermi cu keimah hi biakinn cu ka si, temple cu ka si ti hi si. Hi zawn ah hin minung tampi nih pastor te hi member nakin ṭhat deuh dingah nan kan rel, rianṭuantu hi rawl ul deuh dingah nan kan rel, mi ngaithiam deuh dingah nan kan rel. Pastor kan ṭuan ah kan ton ngaimi cu mu cu si. Nannih cu pastor chung pei nan si cu ti hi si. Thinhung thinhun lo ding, Maw ai puan lo ding, i toidor cikcek ding. Kharum ro khan Pathian rian ṭuantu hi ruah kan si. Ka hin cun a si bak lo hi mu. You, each of you, pakhat cio kha Pathian nih a hranpa tein kawhmi ecclesia kan si ti kha i theih hna usih. Cucu ka porhmi si lo, Bible nih fiang tein a kan chimhmi si. Cun Jesuh Khrih nih hin zultu 12 auh hna zong hi a bupi in au hna lo hmasa. Pikpak tein auh hna. Pikpak cio tein auh hna. An rian ṭuan lio ah maw, an ngatlaih lio ah maw, a auh hna. Rak ka zul u. Ngatlaitu dirhmun in mi tlaitu dirhmun ah kan ser hna lai. Pikpak tein auh cio kha an si. Kha pikpak tein auh cio an sinak kha a donghnak ah thil lian ngan ah Jesuh Khrih nih a chuah lengmang ti kha nihin ni caan ah kan hmuh khawhmi cu a si. Cun Bible chung kan rel tikah pikpak tein a ummi minung hi an um pah len. Zakia te hna kha zoh u law Jesuh Khrih zoh duh ah Jesuh Khrih cu a minthang mi thi mi thihnak in a thawhter hna a damter hna tikah Jesuh Khrih cu a minthang tuk i mi vialte nih hmuh le ton an duh tikah ani cu i Zakia cu a hmu kho ti lo. A hmuh khawh lo caah thingkung cungah a kai. Kha khan mi vialte chung khan amah Zakia thengmang te kha pumpak in dakaw auh kha. Hallelujah. A zumh khawh tuk ruang a si lo, a din tuk ruang a si lo, a ṭhat tuk ruang a si lo, a sual bikmi pa tiah rak ruahmi pa Zakia zong kha pumpak bakin Zakia rak ṭum tuah, rak ṭum tuah. Nihin na inn ah ka tlung na inn ah ka tlung lai tiah Jesuh Khrih nih a rak ti. Cu ni ah cun Jesuh Zakia inn ah khamhnak a tlung ti kha Bible nih fiang tein a kan chimh khawh. Mithiang Paul kan timi zong hi Bawipa nih pumpak tein auhmi a si. A hranpa tein pumpak tein auhmi special ecclesia bak a si. Paul zong hi. Anih zong kha Zakia bantukin misual a si. Zakia nak hmanh a sual deuh, mi thatmi si, mi a tlaimi si. Jesuh Khrih hnuzultu Thiang Thlarau umpinak tingcotu zumtu tete kha che tiah a dawi i a tlai i thong a thla cuahmah mi si. A kalnak lam ah khan a fel tuk lio le din tuk lio le Bawipa hmai a kun lio a si hleng lo in thi awk aa tlakmi sualnak a tuah cuahmah lio ah khan van in Jesuh Khrih nih aw in pumpak a auh. A pawng ah minung an um ko, an hnuzul an um ko nain a dang a au hna lo. Amah thengmang kha a auh i mithiang Paul timi title a ngah tiang sunpar lingannak he Bawipa nih a cawisanmi pa aa cang. Hallelujah. Hallelujah. Nini caan ah zeidang vialte nak in a biapimi cu Bawipa nih ecclesia ti pumpak in an auh i cu an auhnak aw cu na theih i cu aw nih an ti ning in na nun kha biapi. Mission khi ruat hmasa hlah, a dang khi ruat hmasa hlah, nangmah le Bawipa naa pehtlaihnak kha Bawipa nih cun a biapi bik ah a chiah hmasami dakaw si e. Nangmah le Bawipa naa pehtlaihnak, Bawipa aw auhnak aw fiang tein fiang huaha lo in si lo. Fiang tein na theih hnu hnu cu New Life caah tangka thawh duh hlah tiah an in thlauh zong an in thlauh kho lai lo. Mission ai tel hlah nin ti zongah an in thlauh kho lai lo. Thlacam hlah nin ti zongah an in thlauh kho lai lo. Na kut thlir hlah ti zongah an in thlauh kho lai lo. Na khup bil hlah ti zongah an in thlauh kho lai lo. Lam hlah, kui hlah nin ti zongah an in thlauh kho lai lo. Holh thei lo holh hlah nin ti zongah an in thlauh kho lai lo. Zei ruangah Pathian aw, Bawipa aw, Thiang Thlarau aw fiang tein a thei cangmi cu Paul bantuk an si. Ecclesia. Midang lawng nih si loin Paul hi zumtu lila thlarau na khatmi minung lila nih dawk an rak doh kha. A lamtluan kha ruat hmanh u. Zum lo tu nih si lo zumtu lila nih an rak zum lo i anmah cu thah hna tik an rak ṭih. Harsatnak tampi rak tong. Na a dongh tiang thih tiang in Jesuh Khrih bantuk in. Amen. Jesuh Khrih bantuk in zumh awk tlak tein toidor tein nawl ngai tein a um. Paul nun kan zoh tikah ecclesia hi Pathian le minung kan i pehtlaihnak lawng si lo. Minung tampi kan focus mi kan i palh pah tiah ka ruahmi cu Pathian le kanmah pehtlaihnak lawng kan ruah. Pathian le kanmah pehtlaihnak a feh nu hin zei dah zi ci kanmah le mipi kan i pehtlaihnak zi ci. Zeicah nawlbia kan pek zong ah hin a cheu kha Pathian le minung pehtlaihnak a si, a cheu kha minung le minung i pehtlaihnak a si. Paul nih hin a pahnih in a tlinh. Bawipa he naa pehtlaihnak nih khan ecclesia Pathian fialmi rian na ṭuannak ah effective siter seh. Powerful siter seh. Cacun Paul nih timi cu keimah ka nun hi mi ca dawn khan tu si cun cawsa zong ka el lo timi kha ka dolh pah tawn lengmang mi hi si. Minung le minung i pehtlaihnak. Kha i a fekmi nun a kan hruaitu ding cu Bawipa aw in thimmi pa na si, ecclesia na si ti aw theih hi si. Member vialte Bawipa aw theih tim hna usih. Hallelujah. Cun a pathumnak cu cun ka van chim ṭhan ta lai. Pumpak kawh-auhnak ecclesia, personal ecclesia si ding i a kan kawh-auhnak ah hin Pakhat kan i theih dingmi cu Khrihfa bupi kan hmumi inn ṭhaṭha hika i pulpit aa dawhdawh le guitar music vialte nak hin a zici deuhmi cu pumpak kawh-auhnak mu invisible church ti zong ah ti si pumpak nun hi. Hmuh khawh lomi Khrihfabu cu kha Bawipa aw thei i Bawipa nih thimmi minung ka si ti aa theihmi paoh kha hmuh khawh lomi Khrihfabu invisible church kan si. Zoh u, kha invisible church kha a um lo si ahcun visible church tiah physically in kan hmuh khawhmi hi vialte hi a um kho lo cu. Cun visible church ahcun invisible, invisible church mit hmuh lo i chunglei i rak dirh cangmi Bawipa aw thei cangmi hna kan i pumhkhawmhnak kha hmuh khawhmi church cu si. Amen. Cucaah cun pumpak Bawipa kawhauhnak hi a biapi bikmi a si ti kha nihin ni caan ah kan theihnak lai Jesuh Khrih min nawl kan duh hna. Cu i a next step cu all believers zumtu vialte atu bantuk i kan i pumh kan i tonnak hi kan zapi tein ecclesia kan si. Korin kawi khatna a ngan paruk a hme hlei kua khi rel law Thiang Thlarau biakinn nan si ti kha a nolh ṭhan. Nannih cu nanmah ta nan si lo. Hallelujah. Kanmah ta kan si rua tiah kan i ruah peng kha mu. Ka fale he keimah ta an si rua tiah kan i ruah peng kha. Ka chaw ka va ka ngeihmi, ka dawhnak, ka fimnak, ka thiamnak keimah ta si rua tiah kan ruah si lo. Nanmah ta nan si lo. Thisen man nan si tiah a kan cawnpiak tikah khin maka ah khin you are the temples of God a ti. Pumpak pakhat si ti lo, zapi huap in Bawipa nih a kan kawh-auhnak kha fiang tein a kan chimh. Korin kawt khatnak a ngan pathum a hme hlei ruk le Korin kawt khatnak a ngan paruk a hme hlei kua khi aa khat lo pumpak auhnak le bupi auhnak a si. Cu zong cu ecclesia ṭhiamṭhiam a si. Ecclesia nih hin taktak ti ahcun Khrihfabu he mission he a huap. Ecclesia kan ti ah khin the mission church timi khi a tling. Ecclesia ah khin. Mission timi kan pa Rev. Dr. David Van Bik nih a lehmi ka duh tukmi cu rian pakhat khat ca i a hranpa in auhmi mibu le an ṭuanmi rian khi a si tiah Lai dictionary ah kan lehpiak. Cutluk lehmi ṭha cu ka thei bal lo. Greek holh kha rak chimmi ecclesia kha zakhat a zakhat a khen ma cucu mission a si tiah a ti. Khrihfabu si ding zongah auhmi ecclesia, mission rianṭuannak ca zongah auhmi ecclesia kha si au i pumpak auhnak a dih in zeizara mibupi hi bantuk i pumkhat sinak minung tampi nih i hrawm kha si. Ma cucu Pentecost ni i tette a langtermi cu si. Pumpak cio na aumi hna zultu 12 kha an van i funtom i Jesuh Khrih nu an zul i a donghnak ah Jesuh Khrih nih zeitin a ti hna? Jerusalem chuahtak hlah u tiah a ti hna. Zohhmanh ecclesia aumi pawl cu e an ti. Jesuh Khrih an i heng aunak a sau ngai cang ko natein chuahtak hlah u timi bia kha an ngai i an inn an va tlung ta lem lo, an fale an va chawn hna lo, an nupi an va chawn hna lo, deng teu in Jerusalem ah khan inncung khaan ah khan an va kal i cuka ah cun bia a kamhmi hna Thiang Thlarau ṭhawnnak a ṭum hlan lo kha an hngah. Thiang Thlarau ṭhawnnak a rak ṭum tikah cun hlanlio a ralchiami vialte, hlanlio tette khang lomi vialte, Jesuh Khrih a lektakmi vialte kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in an van khat ciammam i kha ni ah Peter ecclesia pakhat nih thawngṭha a chim ciammam i minung thongthum ecclesia minung thongthum bu nganpi an i chuah. Hallelujah! Hallelujah! Cu bu nganpi hna cawlcanghnak le Bawipa ṭihzahnak le karhlannak kha dakaw nihin ni caan ah a theipar kan zunmi hi si cu. Hi Bible New Testament kan timi hi cu hna minung thongthum ecclesia mibu in Bawipa nih a kawh a umi hna minung um hna la selaw New Testament zong um le lo. Old Testament hi kan i rih hnga i Old Testament raithawinak kha kan hau hnga i tu le meheh le laileng tam takin zuat ceu kan hau hnga i a donghnak ah Bawipa thin hung ve hnga kan cungah sipuai lei khan kan i la ve hoi lai. Cucaah cun mibu hna auhmi an sinak kha Pentecost ni ah fiang tein a lang. Minung thongthum an i chuah. An van karh chin lengmang i lamkaltu a ngan pahnih a hme 47 ahcun miphun phun khat lawng si ti lo. Miphun tampi aa cawhmi mibu an si cang. Zeiti? Zumtu hna cu Bawipa an thangṭhat i thla an cam tikah mi nih an ṭihzah an upat hna a ti. Khrih ah nun aa fiangmi hna kha bu chungah cun an i chap thluahmah nitin in a ti. Hallelujah. Cucaah cun ecclesia tiah my ecclesia te Jesuh Khrih nih a ti tikah hin a karh ding kan si. A ṭhangcho ding kan si. Cucaah cun hika zawn ah hin minung thongthum in thongli in thongnga in an karh chin lengmang i nihin ni tiang zumtu Khrihfa aa timi vawleicung i kan tam biknak tiang hi a si. Cucu hmuh khawhmi Khrihfabu a rak dir i cu hmuh khawhmi Khrihfabu hmangin Bawipa nih a rian a kan ṭuanter i rel cawk lo thluachuah a tak in kan hmuhmi cu a si. Cu dih hnu lawnglawng ahcun mission kan timi hi a ra. Hallelujah. Mission kan timi zong hi ecclesia ṭhiamṭhiam kha a si. Cu Khrihfabu nih cun a pakhatnak ah Acts lamkaltu ngan pahnih ah zultu 12 khan van thlah ciammam hna i Jerusalem in, Judea in, Samaria in kha Khrihfa bupi rianṭuannak si cang ma kha kha. Bupi auhmi ecclesia rianṭuannak kha si cang. An kal tikah an i thoknak kha zei khoika an si? Jerusalem in a si. Lamhlapi ah khin a va si lo. Missionary kan ti tik khi lamhlapi ah Pathian a bia tampi kan ti. Lamhlapi khi a si hmasa lo. Hallelujah. Nan pawng te ah ummi, nan chung ah ummi cu new life hi a si. Kei cu mission thinlung tampi ka nei ko na ti, new life na khel lo ahcun na ngei rih lo. Kei cu thlarau tlau ka daw ko na ti i khi lamhlapi lawng le khi ka le le khi ka le lawng na se unsa rih si ahcun thlarau tlau na daw taktak rih lo. Khrihfabu hna New Life ah hin kan thazaang a bau ngai ko hi. Khrihfabu chungah thawngṭha chim khomi, business a ngeimi, rian a ṭuan khomi, thazaang a kan pe khomi, kan mino lak zongah New Life, New Life Ministry ah khin education tampi kan herh, Mirang holh cawl zong an herh, zeitindah rian kawl si lai, stress a lo nak hnga ding caah Bible ning lawng in si loin mu cawnnak hmangin, theihnak hmangin, fimnak hmangin Kiṭatum thiammi hna music te hna zong cawn kan herh cu. Maka khan hin ni tiang minung tam deuh nih cun kan ignore rih hi. Thlarau tlau na daw taktak ma? Thlarau tlau dawt zong ah hin a ningcang ten to ko um e. Judea a si hmasa lo. Jerusalem a si hmasa. Hallelujah. Nan amen a ding tuk. Hallelujah. Kan Jerusalem cu new life a si. Cucu ZBC Khrihfabu Ecclesia a kan fial i thlahmi hna hi Ecclesia kan si. Ka hin kan kan pa rung pa hi Ecclesia a si. An nu hi Ecclesia a si. Keimah hi Ecclesia ka si. Mission rianṭuantu vialte hi ecclesia nan si. Kan thazaang hi ceu hum a si ko. Kan budget suaimi kum dih cang lai kan tling rih ṭung lo. Tunai a chim cang bantukin ti thawl khat te mu diaper ah napkins tlawmte rak pu cio law zeitluk dah a khat ko lai cu pe pawng khat cio diaper hmangmi zong kan um pah. I hope you understand. Ma cucu diaper par a haumi pawl kha ecclesia simi arung nu le pa nih kon zohkhenh hna cu zan khuadei hngilh loin ni hlau ka chim le lo timi ka chim sualmi si a hmaanmi si. Amen. Diaper par hau tiangin a rak rami an um. Zan khuadei it lo hi ti bak in hngah hau min um. Khika hin kan um khin kan kong chia zong hi ceih tuk hlau. Mu. Judea lawng lawng hin kal lamang hlau. Samaria le bang cu i tin rih hlah. Of course, hika Khrihfabu ecclesia nih kan tuanmi rian, Kawlram ah mission rian kan nei ko. Makha biapi lo ka ti lo hi ei. Makha ka hran adang nan hika hi tampi zong kan halo kan budget te kan an hmu ko. Suaipiakmi zong kan si lo. Ecclesia pakhat cio pumpak cio kha Bawipa nih an auh hna tu nin ni caan ah. Hallelujah. Bawipa auhnak aw na ngai lai lo ma? Judea cu man na kal theo ko lai. Samaria cu man na focus peng ko lai. No. Is Jerusalem a simi New Life hi focus than hna usih. Leadership thiammi tampi nih rak kan chim u. Rak kan share u. Cucun kan ṭhawng deuh lai. Ecclesia kan zapi tein kan si. Keimah lawng ka si lo. Kan pastor te lawng an si lo. Kan superintendent te nupa lawng an si lo. Kan zapi tein kan si. Na Jerusalem si ti kha philh hlah law atu thok hin thaizing in si lo atu thok in cucaah cun thlacam. Cucaah cun pechan. Cucaah cun rawl ulh. Jesuh Khrih bantuk na nunnak hmang Bawipa nih sunpar ling in a langhter lai. A donghnak bik ah Matthai 28 hlei kua 20 ah a timi cu zei si? All the authorities of heaven and earth has been given unto me. Cucaah cun kal u! Van i ummi ṭhawnnak, vawlei i ummi ṭhawnnak vialte cu Pa nih keimah he a ka pek cang. Ma cucu kan ṭhawnnak, kan authority Jesuh Khrih nih Pa hmangin a kan pekmi cu a si. Jesuh Khrih bia rak ceihtu pilot zong kha zeicahdah a ralṭhat tuk? Caesar nih khan takaw nawl ngeihnak kha a hei pek cu. Cucaah cun Jesuh Khrih kha bia hal tikah cun na ti kha, Ya, ka biachimmi hi na ka leh duh lo. Keimah hi nangmah thihnak caah le luatnak caah full in thil ti khawhnak ka ngei hin na thei lo ma tiah pilot nih Jesuh Khrih kha rak ti cu. Luatter a duh tikah Jesuh Khrih nih a let duh lo. Silo, nang na pennak um ve ko, kei ka pennak um ve ko a ti. Ka pennak cu vawlei pennak bantuk hi si selaw ka mibu ka auh hna lai i keimah zong hi hi tlaihnak chungin an ka khamh ko lai tiah a ti. Ni caan i kan khelmi hi vawlei pennak a si lo, vancung pennak a si, Pathian pennak a si. Cucaah cun cu pennak i nawlngeihnak a kan pekmi hi Rom cozah nih Caesar nih a ngeihmi a kutpi chung i aa chiahmi nawlngeihnak nakin a let tam tuk in a ngan deuhmi nawlngeihnak a si. Cucaah cun Isaiah 40 kan rel tikah zeitin a ti? Vawleicung rili vialte cu Bawipa nangmah nih na kut chungah naa hum hna ti cu. A nawlngeihnak kan theih nakhnga. Vawlei hi Bawipa nangmah nih cun hrai pakhat chungah na chiah a ti. Cu Bawipa caah cun miphun vialte hi zeihmanh an si lo a ti. Cu Bawipa caah cun miphun vialte hi tidor, dor khat tluk hmanh an si lo a ti. Cu Bawipa caah cun a raithawinak ding caah Babylon tlang i a tlongmi saram vialte, a khomi thingkung vialte khi raithawinak a hman zongah a zawh lo ee tiah a ti. Hallelujah! Miphun vialte hi Rome Empire tel in miphun vialte hi zeihmanh an si lo tiah voi hnih a nolh. Voi hnih a nolh. Isaiah 40 chungah hin. Cu miphun vialte cung i nawl ngeitu, van le van hmanh a khap in a tahtu, a lianngan bikmi kan Bawipa nih cun nihin ni caan ah van i ṭhawnnak vialte, vawlei i ṭhawnnak vialte a kan pek cang. Cucu ecclesia timi kawhmi hna minung tunai kan van chimmi vialte i kan right a si. Kan right a si. Cu ṭhawnnak le nawlngeihnak vialte cu hmangin nihin ni caan ah ṭhawnnak ah khan na tangka, na thazaang, na khupbilnak, na thilri, na rumnak, na chawva zeizong vialte aa tel dih. Khakha kan Jerusalem a simi New Life ca hin hmang cang hna usih. Bawipa nih sunparnak a co lai. A donghnak bik te ah kan nan tha thawhnak hnga minute pakhat tein kan New Life siangngakchia pawl hi zoh sawh hna hlah u. Atu cu member cheukhat nakin an piang thar deuh cang. Biatak an thei deuh cang. Ka capo lo. New Life va kal u, dawtnak in kan khat. Rawl ulmi tete hna an rak ṭin tikah a sin tin in a um ciami nih sampio an chawnpiak hna. An rai en tin thil tete an chan hna. Hallelujah. Pathian bia kan chim ahhin nazi pathum an i za lo. Siabawi tam deuh in ra kho law kan duh ko an ti. Atu ah nazi cheu hman tling ri lo nazi zoh pa mi nan um hi huat nan tlai ning. Caan ka theih ve ko. Voikhat kaa chuah sual cang kaa chuah sual ti le lo. Nan nazi zoh len hlau. Nan duh lo cun kaa ti tar hram lai. Cun zoh hmanh uh nihin ni caan ah ka samat ngai ko ka zum ngai ko timi ni 40 rawl ul mi nan tam tuk rih hi. Ni 40 rawl ul mi an um cang. Hallelujah. Ni 21 rawl ul mi an tampi cang. Atu ni 21 rawl ul cuahmah mi a um. A lenglei a chuak ciami kan zoh tikah kan duh ning in a ṭhang lomi an um i a tlu ṭhanmi an um ko asinain a tam deuh cu Sushi Boston hna ṭuanmi an um. Praise and worship a hruaimi an um. Cun youth training ah tinṭan pek ding in auhmi minung zong an um. Hallelujah. Mirang holh in mu. Khika rami pawl khi lawyer hna kan um, rak kan nehsawh hlah. Graduate zong kan um. Cathiam tampi kan um. Cucu Bawipa nih a kan kilhkam. Mana ministry Bawipa nih a hman. Rian kan ṭuanṭi, kan i tlai hi thlacamnak le Pathian bia, thlacamnak le Pathian bia. Nang zei na na kal, sushi le thingthei le company rian na kal kha kan nih cu thlacamnak le Pathian bia, thlacamnak le Pathian bia. Rep hla phuah phu si. Hallelujah. Cucaah cun nan tha tho ko seh. Kan tlamtlin lomi tampi rih nain kan ṭhangcho cuahmah ko. Thlarau le kan ṭhangcho, theihnak le kan ṭhangcho, a biapi in nawl ngeihnak kan ṭhangcho. Thianhlimnak nunkar kan hlanpi mi zakhat ah 99 kan awng min cang. Kuak zuk a thli kuak zuk um ti lo. A thli khaini hmaw um ti lo. A thli leng chuah um ti lo. A thli zudin um ti lo he. Thlarau thazaang lak na duh cun rak ra lehlam ve ka khin cawnnak rak cawng ve. Na fian lomi vialte keimah si lo anmah nih in chimh lai. Cutluk cun Pathian bia nih fiang cang. Hallelujah. Cucun kan thazaang um seh. Ziah cucu a ṭhawngmi Pathian bia nih a tuahmi si minung nih kan tuahmi si lo. Minung phorhlawtnak kan chimmi si lo. A hmaanmi information New Life kong kan in pekmi hna si. Kan Jerusalem si, kan nih cu Ecclesia, Jerusalem ca rian ṭuan ding kan si ti thei in hmai ah fong ko hna usih. Ka lawm. Zapi in dir hna lai. Keimah ka thi, ka thi nang ca ka thlet, nangmah kha kan tla i nun ṭhatnak kha kan pek. Nangmah caah ka lu ka lo, kei ca zeidah na hlo? Nangmah caah ka lu ka lo, kei ca zei. Zeidah nang na chiahta a dihlak in ka chiahtak cang zeidah nang na chiahta nang caah tangka hua holh chim kho lo tiangin hell in nang kham awkah fak bikmi kha ka ing nangmah caah tam ka hua zeidah kei ca na ing nangmah caah tam ka hua zeidah kei ca na ing vancung ka umnak in khamhnak dawtnak kan pu tlanhnak a man lo in ka dawt sual thlanak he nangmah ca laksawng ṭha ka pu kei ca zeidah na put nangmah ca laksawng ṭha ka put kei ca zeidah na put. Tuchun a tlangthiang ah thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in hlathiang in siseh, thlacamnak in siseh, chawva in siseh, thawngṭha biatak in siseh, thlarau tirawl a rak i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online in rami fanu fapa nan dihlak cungah siseh, A fapa ngeihchun tiang pek in vawlei mi vialte a kan dawtu kan Pa Pathian dawtnak a nunnak pek in a thisen in a kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le nifatin lamhruaitu Thiang Thlarau umpinak hnangam daihnak le hawikomnak cu atu in zungzal tiang dongh ti loin hmun camcin ko seh.